Mac olyel i wi got. Mac olyel i wi got. Amut awaŋ, winyo icel icel, wii kede par adit meicel, calo bom ame omwoc i Iraq, pee ame okwodo cem ŋeta, en omio wan okelo yub ame Mac olyel i wi got. I ceŋ abic ducu, yamutwu ame cawa 3 me ityeno, i QFM ame opoŋ kede tim apol iye, aweki inyero. Mac olyel i wi got, i QFM. Ok, ber tutwal awiny radio bedo i Juba me Mac olyel i wi got ka tupori ceng abic, ceng abic, nyiŋa bedo Minister Jokon, kite me kare ducu, acwalo amot boti, jin ame itye winyowa i Radio QFM kede jin a daŋ itye nenowa i YouTube channel me QFM. And tin-ni atye kede welo acel i yie kan ame wek ajole en koŋ mot awiny radio kede jo ame tye a watching wa ka omedde anyim. Adit, ajoli. An olwoŋa ni Omara Matthew Okello, abedo won kom ame telo i ryo ŋet a jo Oŋwalo i jaŋe me Lira, ame wan olwoŋo ni Nudipu. I ryo ŋet obedo ryo ŋet a jo a tye kede aŋwal ame ocakere con, mwaka 1991. Now, adit, kit a yin ikobo kede ni ibedo dano ame telo jo a tye kede aŋwal, apenya boti tye ni, kop a mako kwac ame jo a tye kede aŋwal apol i ceng abic, ceng abic, gin obedo kede kwac i dye yo-ni. Lok aŋo a yin iromo lok iye? Wan obedo jo a kwo kede aŋwal. Ame ka ikwo kede aŋwal, capacity te bedo well built. Pe tye ginnoro ame tye me okwac i dye street kaca. Ka myero kobi ni ŋat ame abedo ata waŋ romo ya, te omako puno, te omako dyel, te boŋo lum aber pire olot ryek tutwal. A dyel ca te nywal, te tuno kakan ame te konyo. Yes. Romo gwoko puno, romo gwoko gwen. Onyo cem a gwen keken pe obedo tic atek. So, ŋo a keli i dye street kan? Ka otoka moro bigoyi dok te medde aŋwal. Pien ka itye kede aŋwal me to waŋ otoka te bigoyi kan te turo tyeni te ŋuno oko. Man, yin ibedo kede aŋwal aryo ame olwoŋo ni multiple disability. Ame nwoŋo ree yin, mano olwoŋo ni arubo i wi anyola. Nwoŋo pe tye aber. So, an acalo atela, amito neno ni akobbi jo ame tye kede aŋwal apapat, pe omito ŋat ame bilanowa i dye street kan me kwac. So, now, i tammi yin itamo ni kodi jo mene a myero okwa kodi kwac acal i man? Kwac kom obedo mega jo ame goro tii, ento apat i jo aŋwal tye kede i komgi ame tye very active. Ka iŋeo ni jo ame tye kede aŋwal tye very productive. So, ka itye inywal, itamo ni kwac goro pito tino ni. Wun daŋ kara lok inywal wunu ba? Ineno wan Oŋwalo ka i kowa ni, nywal yot iwa kabisa. So, ka nywal yot, tere ni myero ited wii me neno ni in itio tic atek, me neno ni ipuru, icato wil, eka te kelo alokaloka i komi. Ok, now apenyo kene boti Matthew Omara, ca nyo yin daŋ anaka-ni koŋ i kwoni, iwoto woti moro nyo me bibea i dye boma me Lira kan, eka ote cako daro yin bala ŋat ame tye amito kwac, pien aniaŋ ni yin waŋi pe. Nino moro awoto me wilo screen, TV screen, me otino na onen. Awoto kom icen ame cok lak 4. Ate tuno i duka ca, ayindi ca te miya majan. Ate penye ni man imia me? Pe daŋ te niaŋ iye. Ate kobbe ni doŋ yin pe par, pe mia doŋ, mia screen. Te kwanyo, te ŋolla ni ciling adi, te kobba ni 350. Akobbi wek amii 300. Te ye. Ca akwanyo 300 amie. Adoŋ okwano tye arwako i drawer mere. Ate kobbe ni waŋŋoro pe iŋol kop i kom dano ame obino i duka ni te cako kwanyo majan. Majan for what? Eh? Oneni bala pali goyo lobo. By the way, koŋ an aŋol, anywalo aran aŋol kop, yin ibimiya majan. Kun nyara obedo aran aŋol kop, a yin itye miya majan. Nwoŋo wuru woro i kom. Now, Adwoŋ Matthew, cawawa pe tye ame agenowa. Lokki me agikki bot kodi jo man ame coko jami mogo areco reco, te miyo jo a tye kede aŋwal nyo jo ame gorgi tye, tye niŋo? Me kwanyo jami otop otop, a ite miyo ŋat oŋwalo gin omyero iwot ibol i wi odur. Kwonni moro kwok, pe amito winyo yita acalo an Matthew Omara. Mac olyel i wi got, pe ikeŋ, cam abic, cam abic, Moses Kumukelo, Minista Jokon. Mac olyel i wi got. Mac olyel i wi got. Amut awaŋ, winyo icel icel, wii kede par adit meicel, calo bom ame omwoc i Iraq, pee ame okwodo cem ŋeta, en omio wan okelli yuba me Mac Olyel i Wi Got. I ceŋ abic ducu, i amutwa me cawa 3 me ityeno, i QFM, ame opoŋ kede tim apol iye, aweki inyero.